Hyang Hyang Mara Risma. Inggih. Iwawuné asapunika Ida Hyang Siwa, né mangkin raris Ida Hyang Yama manyawos. Indik ilom dakarin. Nawegang, nawegang titiang Ratu, Ratu Hyang Siwa, punapi indik solah iluh daka sané gumunang Ratu. Titiang sampun tatas pisan. Punapi solah iluh daka titiang sampun uning maka sami. Wantah magedang awangi. Wantah duk pangelong 14 tilem kapitun ring luh daka, wantah magadang kawéntenanipun. Dados kucap pamayoga. Tur baosang titiang iluh daka wantah magadang dados ratu, maosang ipun mayoga. Dija monggo indik niki. Ring dija monggo anak magadang baosang mayoga asapunika baosané. Hyang Siwa raris mawas. Né mangkin nglantur Ida Hyang Siwa sané gelis nyawis patakén Ida majeng Hyang Yama. Mangda déwa tatas uning. Oh, Déwa Hyang Yama, mangda I Déwa tatas nira mangkin natayang. Pari indik i manusa. Sané dartayang nira indik solah i manusa ring margi pada. I manusa sering lali. Yéning sujatin manusa ento damuh manira sané sering kabaos lati lupa, lupia asapunika kawéntenan. Sering lali maring raga. Punika wantah i manusa sering lupia, inggih punika lali ring déwék dados jadma. Taler lali maring Widi. Siosan ring punika, lali ring raga taler manusané, lali ring Ida Hyang Awi.